Sari kaham. Jotono good evening. Tini live o phaimani. Kisu din age Tripura rajyo kisu kisu Tiprasani leader rok abo bwskango 2026 election ni bagwi, oro election ni bagwi omoni prostuti nawi kisuta rajnitik bepari rok bazaro hapnani suru khaikha. Tai Tipra Motha tei Bubagrani birudde sanani bagwi chengkha. Koyekjona bono ang clear khaina bagwi tini Facebook live o phaimani. Tini Tripura o BJP, Tipra Motha tei IPFT tintani ekta alliance ni sorkar. O sorkaro Jonojati Morcha bo tongo, IPFT tongo, Tipra Motha tongo. Kisu tabuk political ni bepari tabuk bazaro ongkhornani suru khaikha. Abo bishes khainai ang chini youth rokno sanani muchungo. Bishes khainai tabuk no Tipra Motha tai Bubagrani uporo je akromon khainai, kok hamya sanai, borok bishes khainai communist ni dalal, communist. Tai kisu tongo half BJP, ada BJP. BJP no abo ada BJP hino, abo hai koyekjon leader tongo je BJP bai bo twijak ya, abo hai leader tongo. Jemon bishes khainai ang tabuk koyek din dhore ang nukha Takhuk Bijoy Debbarma. Takhuk Bijoy no ang personally bai belai no kaham kheno sinio. Bo ano siniya tong siniya to ang siya. Kintu ano ang bono bektigoto bhabe sinio. Khoroksa bo Khowai Guwahati o Assam o business khainai hinwi thangwi nai oroni ek somoyo je Beltola o Pathorkuchi ni kaisa jaga tongo. A jaga o tongwi nai business khainai thanai o borok rok political bai kunu borokni rajniti bai kunu borokni obigota kwrwi tei rajniti kunu kwrwngjak kwrwi. Tabuk kisu kisuta rajnitik dol tongo borokni pisone borokno dagi nai, jemon swi hai khe sarana bagwi nai o Bijoy songrok tabuk Bubagrani birudde tei Mothani birudde kok sai tongo. O Takhuk Bijoy boni nok bo khoroksa business khainai hwnwi area ni jaga taga phalwi bo Guwahati thangjak. Je Guwahati Beltola Pathorkuchi ni kaisa jaga tongo. A jaga aphuru land magnang mankhana. Aphuru Pathorkuchi rogo Beltola rogo borok tongnai kwrwi. Aro chini minimum kwrwi mano tabuk prai 20-30 family tongo aro Tiprasa rok. Chini Tripura ni Jamatia, Debbarma, chini Tiprasa rok o Pathorkuchi o. Aro khoroksa bo flat tangwi Manipuri khoroksano phalwi phaikha. Bo Tripura rajyo o phaimani bwswk din kha bo Bijoy. Chwng, ang to dirgodin Guwahati North East o ang 17 years ang tongwi phaikha ang. Bijoy songni character ang sai mano. Boni personal attack o ang thanglak. O Bijoy song bo tabuk bo political party khai o Bijoy Debbarmani. Abo bo ang tabuk phano se sai maya clear wngya kho. Borok wngkha totally abul tabul bokhorok nosto. Borok kisuta rajnitik dol borokno rang rwini tabuk kok sarwi tongo bazar gorom khaina bagwi. Tangwi 2026 election tai bisi kwrwi. Omorok khe rajnitik bepare totally sinina nangnai chini bororok. Chini sikla sikla sinina nangnai. Tai kaisa kok Communist Party of Marxbadi Nripen Chakraborty ni netritwe 1980 o je Tripura rajyo de danga wngmani communist ni dayi. Kwbangma Tiprasa rok Agartala o Umakanto porinai, Udaipur KB college o porinai, ei KB school porinai, Umakanto school porinai, MBB college o porinai, Udaipur college o porinai, nok bara tongmani Agartala sohor o pori tongnai chwrai rok hajar hajar chini borok butharjakha danga o. 1980, 68 ni simi, jokhon 1980 rogo Chini borok jokhon matric pass khai, 12 pass khainai, graduation jokhon chini borok bagnani suru khaikha, aphuru Tiprasani sikhito bagnani suru khai phuruno o Nipen Chakraborty, o Communist Party of Marxbadi Nipen Chakraborty netritwe Dasarath Debno sili kalangwi 1980 o jati danga wngkha Tripura rajyo. Pogwi ta thani Tiprasarok haino comment swngani swkang itihasno saiman di hai se kok. 25 years o 25 bosor o communist sorkar tongphuru koyekjon Tiprasa butharjakmani justice mana mankha. Chwng Tipra Motha sorkar phaimani bwswk wngkha ba, chwng to takmani sorkar se, chwng full sorkar se chwng ma khaiya ko. ADC chwngno phan rohorya khe chwng bai khe sorkar ma khaikha. Chwng tabuk 13 ta MLA twinai chwng tabuk sorip dol sorkaro chwng tongo. Tipra Motha tamo khaikha ba, Tipra Mothani against o aswk tangwi mokol chwngkha hwno. Tini Tipra Motha bubagrani netritwe chwng tini sorkar ro tongmani pore tini sara Tripura rajyo Tiprasarok tini mwkhang bachaini bachai kok sai mano tini. Pogwi ta thangni kintu. Chini communist 25 years o koi jono bwrwi rape khai butharjakha? Aboni justice mada mankha? Koi jono borok nisongso babe bono ei planning khainai butharkha? Abo hai kwbangma cases tongo. 10,323 chini borok Tiprasa 3000 chakri aro Manik Sarkar ichhakrito babe a jaga o chini borok life no nosto khai kalang thangkha. Tobso Tiprasa takphano saimaya koi da. Communist ni tabuk dalal tongkho. Ang bektito bung nai saya. Khoroksa bo ex MP, ex minister, ex MLA wngjak bo. Tamo sabo Tipra Motha thokai batpar hinwi sabo. Nwng hai Jiten Chowdhury, nwng khe moha batpar nwng Tripura rajyo, nwng hai moha batpar rajyo. Nwng thwi thang phano Communist Party chwng tubuya Tripura rajyo. Challenge chwng. Tripura rajyo chwng Communist Party tubuya. Nangkhe chwng ja nangmani chwng nangkha khe chwng Royal Army phinai hai se kok. Open chwng. Sob chwng Tripura rajyo Communist Party no tubuya chwng. Tamo khaikhe norok 25 years o kwbangma chwraini life nosto khaikha, kwbangma chwraini life norok ses khaikha. Tini sei Communist Party tini Tripura rajyo o Tiprasa area hapnani bagwi tabuk habwi nai Tipra Mothani biruddhe kok sao. Jiten Chowdhury nwng sahos tongkhe Bisramganj nini Chorilam kendro nwng phai sapai di hai se kok. Sabrom leader rokno ang sanani muchungo, mohai moha batpar thokai leader rokno tamni bagwi a jaga sanani sujug rwi tong. Borok nok gherao rwdi bongni nok, tala rwdi bongni nok, tala rwdi. Mohai Jiten Chowdhury song hai, nwng hai leader kwbangma, nwng hai MP kwbangma chwng nugwi tongo, tamo lama, lama asugwi cha nwngwi tongo nwng hai MP, ex MP nwng hai. Chwng MLA, MDC, chwng minister, chwng dam riya chwng. Mohai MDC, MLA, nwng hai minister, nwng hai MP, koto borok phaikha thangkha. We have seen lots of MPs and MLAs and minister. Chini bo tabuk 50 kasa kasi wngwi tongo chini age bo. We have seen in our, chwng nukha chini past life o. Kwbangma tabuk nwng hai ex MP, ex MLA tabuk chini oro kwbangma MLA tabuk lama o dogano asugwi longwi khani cha nwngwi tongo. Bahai khe Tiprasani solution tubui manai. Chwng sai mano, ang tini belai no dukhu nango chini je kisu din age je chini borok je TTADC o je chini pension maya wng tongmani borok bagwi ang ei khoma sano o borokni bagwi. Chwng dukhu nangwi tongo. Tamni bagwi tini o pension rwjakya. Omono tei chwng kok salai tongo. Chwng khairogo chwngbo. Kintu omo hai hwnwi nai, omo hai hwnwi nai Tipra Mothani birudde, je aboni birudde tini hai khe sanani, o CPM ni je dalal rok, chwng nai tongo nokno hai se kok. Ekta nwng MP, nini thani kunu respect jinis se kwrwi nwng. Communist Party ni joto leaders rok nukha, sudu ekmatro power ni bagwi nai, power ni bagwi borok kwbangma sorojontro khaikha. Nipen Chakraborty jokhon mukhyamantri 1980 o chief minister, Dasarath Debno oro chalak khainai kalangwi bono ek mas bono Dasarath Debno o jaga o in charge ri kalang thangwi, mukhyamantri in charge ri kalang thangwi bo Delhi thang kharwi tongkha. Yang Tripura jati danga phanang kalangkha. Chini 1978 ni simi chini kwbangma chwrairok chini aphuruni je chini je purbo purush rok kwbangma graduation khainani khai tongnai chwrairok, hai ko borok rok aphuru murder wngkha, butharjak aphuru. Sabni karone, sei communist ni karone no Tiprasa rok tini bo osikkito wngmani karon, omono communist. Ek somoyo chwng jokhon Don Bosco, Holy Cross rogo chwng pori phuru, chini parents rok hwnjago, Don Bosco je porinai bwsa ni buma bupha rok ugroponthi se hinwi, sei communist rok hwno aphuru. Sei missionary school ni against borok aphuru bachao aphuru. Tini sei communist khainai ni bwsa rok tini Don Bosco school o poriya da? Bwswk sorojontro khaikha Tiprasa rokno swklwkna bagwi. Sei communist party o Marxbadi sara Tripura rajyo o. Kwbangma missionary school bondo wngkha bo aphuru. Tamni himale je jaga missionary school tongo, a jaga bole ugroponthi toiri wngkhu. Chinta khainai di, a dini a somoini poribesh, boba hai khe borok chwngno chini Tiprasa rokno thwngkha. Sei communist rokno Tiprasa sikla rok, borokno jaga rwglak hai se kok. Sei bura rok, o communist party khainai tabuk koyekjon bisi neta kwrwi, o bura rok koyekjona simi se, omorok per per mon kok rokno dam tar di hai se kok. Joto jani jani elakani, jani jani elakani sabrumni, chini Mothani leader wngthung, chini Tiprasa leader wngthung, ang sana muchung hai se kok. Omo hai leader songno sinina nango, bong nok thangwi gerao rwna nango, borok hai borok rokno, omo hai leader rokno. Moha thokai batpar, moha batpar, Jiten Chaudhary. Nwng da chwngno batpar hwnwi? Nwng budino mote gari lainai, ang nini gari no atki rwnai hai se kok. Nini gari no ang gerao rwnai hai se kok. Ang khobor nai tongo, Jiten Chaudhary nwng budino Bisramganj twi lainai. Nini gari no ang kasui nono ang black flag nono totra kanwi rwnai ang. Nono mai khe phunuknai hai se kok. Nini totra o chwng kanwi rwnai, chwng nono ninda janogo, nwng hai Tiprasa leader rok chwng dam, nwng hai Tiprasa leader no chwng dam riya, nono ei kalo potaga, black flag nono totra khai rwano. Kintu nini kok samani, o kokno phirok nari, ar kisa bukhuk nari kok sadi hai se kok. Chwngbo sinibo hai se nwng bo level ni leader chwngbo tabuk sinikha nono hai se kok. Tei kono samung kwrwi borokni chainai sari Maharaj ni birodhi, Maharaj ni birodhi, Maharaj ni birodhi. Ang sanani muchungo jara ei Tiprasa rok tabuk bo logi rwi tongnai, o Jiten Chaudhary song hai borokno je logi rwi tongnai, chwng Bisramganj area logi rwnai kwrwi, oro leader communist rokno leader rokno logi rwnai kwrwi. Koyek jona koyek din age meeting kha, somosto sara Tripura rajyor wansa rok twi no jaga kaisa meeting khaikha borok. Khaidi. Kintu chini Tiprasa no chwng ongkhorna rwya. Tangwi Tiprasa no ongkhorya, norok moha batpar thokai Jiten Chaudhary, norok hai rok borok sinikha tabuk, chini borok. 25ta bosor nwng minister, MP, ha? MLA tongkha nwng. Tam khaikha bo nwng nini sabrum Tiprasa ni bagwi tam khaikha. Nwng Choilamni, somogro Choilamni borok ni nwng batsari, Sipaijala ni borok ni nwng batsari gari. Nwng tamo khaikha nini area bo nwng. Nini area o je, nini time o je borok butharjakmani chini borok, Communist Party ni amolo je borok butharjakmani, bono justice mankha. Justice da mankha no, justice da rwi mankha no. Ar o jaga o nogo asugwi press meet khainai, nogo asugwi rajniti khainai, nogo asugwi press meet khaima bai Communist Party Tripura rajyo o tai phaiya. Kintu balance narwi kok sadi, nwng khoroksa leader wngkha khe nwng balance narwi kok sadi. Kintu ang tini nini kokno ang reply rwo, nwng je Tipra Motha thokai batpar hinwi himani, nwng wngkha moha batpar. Khanai narwkdi nwng. Boni bagwi ang sanani muchungo, chwng believe khaidi, nwng bo leader no, bo leader tamo wng tong, bo leader tamo sai tong, bo leader tamo wngwi tong, abono chwng naina kok kwrwi. Chwng bubagrano se believe khaidi hai se kok. We must believe bubagra hai se kok. Chwng bwskango tamo solution tubui man, chwng aboni chesta khai tongo chwng. Tubunai chwng solution, Tiprasani solution chwng tubunai, tubunai hai se kok. Abo kintu chwng wait ma khainai hai se kok. Tini kisu borok tamo khai tong tabuk. Tiprasa, Tiprasa divide rule, divide and rule khainai, political khainai, Tiprasa tabuk divide and rule khainani bagwi chesta khai tongo political party rok. Kisu din age Congress ni Jonojati Morcha ni, ei Congress ni, ei Adibasi Cell dahan, aro koyekta leaders, Sobdo Kumar Jamatia, nini political career to paikhano Sobdo Kumar Jamatia ni, nini life se paikha, nini career se paikha, nini boyes paikha nwng. Nwng tabukbo Mothani birudde je samani, ek somoi nwngbo to TUJS khai phaikha ble, ek somoi nwngbo to ei Tiprasani kok sai phaikha nwng. Just only for the moslani bagwi, o moslani bagwi nai Tiprasa rok aswk ta paijak sidi no. Ang boni bagwi sana muchungo chini YTF, chini Tipra Mothani YTF warriors tong sana muchungo. Sabo tamo hamya wngwi tong, sabo kaham wngwi tong, abono justice khaina ta thani norokno samung khaithai khaidi. Abo public no justice khainai. Nwng samung khaidi, norok khaidi. Tamo hwnba le norok se future ni backbone, norok se future ni. Chwng tini chaya nwngya khainai, chwng o sorkar twi phaio. ADC sorkar chwng swnamkha. Kisu borok uansukna, chwng ADC sorkar tubumani burung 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 chwng rang masai tongo hinwi. Khumulwngo bosor kaisa wngkha ang thangya. 1 bosor, 2 bosor kai tongo ang Khumulwngo thangya. Chwng sorkar tubumani, o power tubumani, chwng chanani bagwi, chwng atmosat khaina bagwi, chanani bagwi, sabo chai tong ang saimaya, chwng chanani bagwi sorkar tubuya. Chwng bubagrano kubui bai logi rwi tongo tabuk bo chwng. Chini nukhungo nogo je tongmani, omo baino chwng choli tongo. Kisu borok uansugo, chwng sorkar tubumani ADC o borok hai khe chalaio, hai khaio, hai khe abo hinwi. Chwng 2 bosor o takhuk, 2 bosor choli tongo, tabuk chwng Khumulwngo thangya. Tamni bagwi dophani bagwi samung khainani ongkhorjak. Chwng bubagrani leaders, bubagrani warriors, chwng bubagrani chwng believe khaio jiko. Bubagra Tiprasano thokokya, chwngbo Tiprasano chwngbo thokok manglak. Boni bagwi chwng tini tabukbo chaya nangya khe chwng bubagrano logi rwi tongo. Boni bagwi chwng wait ma nanai, wait ma khainai, dorjo ma nanai aswk se kok. Bo leader tamo wngwi tong, tamo wngwi thang, abono chini nainani time kwrwi. Chwng dophani bagwi chinta khaio, dophani bagwi chwng uansugwi tongo, dophani bagwi kok sao, chwng dophani bagwino chwng himwi tongo hai se, leng saui himwi tongo hai se kok. Mankha hwnkhe janja wait khailaidi, ani way o ang khai tongo, ani manthai ang Sipahijala district Choliam block ang ani manthai ang khai tongo, Amtoli Golaghati constituency o ang khai tongo ani manthai, ani borokno ang je mansak ang chubai tongo. Ani je sao, chamani pore je kisa khorcha, jera basi mano, obono ang ani dophano ang chubai tongo. Nwngbo nini manthai nwng chubadi. Jotono bobo boni manthai, bobo boni manthai chuba khangkhe se dophani thangsa, dophani hamjakma teibo bari nai ble. Omo se kubui kok. Kintu nijera nijera bisingo hamya salaima rok aborokno bad rwdi. Bul je borok samung hamya khaikhe borok bo norjaknai. Je borok samung hamya khanai bono Ishwar bo noro, public bo noro. Kaisa kok khana di, jaise karni aise bharni. Ayang masing kwrwi, nwng jodi yang masing jodi kaham samung khaima khe nwng yangno result manai, ayang masing kunu result kwrwi. Bono hwno jaise karni aise bharni. Boni bagwi believe khaidi bubagra leader, sabno leader chwng chongba. Bubagra only the leaders of us. You have must be believe the bubagra. Chwng ma naisingnai. Kisuta borok political bepari rok sanai no. Kisuta borok MDC wngna muchungnai, MLA wngna muchungnai, abo wngna muchungnai, hai nogo aswk wngna muchungnai, Bijoy song hai. Tabuk tongo sinoroni koyekjona Congress ni bura bura thanga, Kesuram song, Otul song rok. Ha? Congress join khaikha, aborok tamni bagwi thangba? MDC ticket manani. Tangwi Mothao tongkhe maya. Oro leaders kwbangma. Oro youths rokno rwnai Maharaj. Karon o jaga khe maya. Aro thangwi nai, aro thangwi nai ticket bo mananai, rang bo manai, hwnkhe aro thangwi nai phano Tipra Mothano hamya sasina kok nukle. Hwnkhe Bijoy ni, o Bijoy, takhuk Bijoy Debbarma Monaisorani hwnkhe boni party se tak no thik kwrwi khe boni, bo party ni borok ang se siniya khe bono. Tipra Motha simi samung khainai ba tai BJP tongnai minister kwrwi, borok khe nwng hwnwi mai hai de. Nwng tini borom gwnang Bikash Debbarma tongo, Sukla Charan tongo, ha? MLA, teibo MLA tongkho, Santona Chakma tongo, minister. 13 jon MLA, tai 13 jon se sini MLA, sat jon to tongna ble. IPFT ni khoroksa minister tongo. Sudor Tipra Motha sini bubagra sini dus khai phaida. Nwng bubagra sini na nok. Tar mane nwng target tamo? Public buji paikha. Nwng target only bubagrano hamya sani Tipra Mothano damage khainani. Abo chwng khaina rwglak. Nongno public tai koyek din pore nongno riphirgwi buano public. Thike choli di. Public tabuk ojon khainai, siklarok tabuk siklarok ojonno suinai map khainai, measurement khai cholio tabukni siklarok. Abono abul tabul kok sanani bondo khaidi. Boni bagwi ang dophani joto takhuk tai bukhuk songno ang sanani muchungo, chwng wait ma khainai, chwng bubagrano logi ma rwnai, chwng 2028 to tongna mle sini yago, without Tipra Motha, kunu sorkar, kunu government chai maya Tripura rajyo o, abo challenge wi narwkdi. Hwnkhe chwng manani tini maya, khana manana. Khana maya tai nino manana, wait ma khainai. Are je chawi choba khainai, chawi khaithwng, chwng chaya khainai choba. Tangwi hinwi chwng dophani bagwi, chwng khaina bagwi chwng twi nwngwi phano choba khainai jiko. To bubagrano chwng logi ma rwnai. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk chwng kha ta baidi, chwng thangsa khe ma tongnai. Jeta problem wngkha khe abono solve khainani chini bubagra tongo. Chwng chesta khainai, bubagra chesta khai tongo. Within short time no abo solve wngnai. Boni bagwi chwng ma nasinai bubagrano, boni bagwi ang jotono khulumkha, belaino hambai.